Tá mútar céine gin. Agus rud a dhéann si an tamar fad ná. Yo, Colin, ní stop na TikToks. Bud a dhear na múntóir. Óbar bhaile ar an bhórd ach scradan sé. Anna ord. Bí cún agus stop it kind. Céim fáin ach rinne tusad obair bhaile. Dim bhaide é. Boy! Nóir lear nóir ó mise glát. No bhí ag ro brega. Né bhí ein tám a gom dó mé chuig dosa. An lein nóta agat. Níl? Ní lein lán agat. Cad bhí tusa. Níor mé géirí a dhéanamh. Ní bhaid ein lán a goibhniu. And next time I do go in Hala High Sports. Yay! Nuair tá mé ní sinna bhálam bheith I mo mútar. Nuair tá mé ní sinna tá mé géirí bheith Ironman. Nuair tá mé ní sinna bhálam bheith Spider-Man. Céim fá bháil leat bheith an túir. Mar go bhfuil mháim mútar agus cúg méisteach ina is scóil bháin agus sé anhá. Tá mé géirí bheith mútar bonscóil. Nuair tá mé ní sinna bhálam bheith mar gotar. Cí fád you Mar tá tar caragini, nuair tá si tí nó. Nuair tá mé ní sinna bhálam bheith ag opar sa gyms.